tus labios hablan, ya sabes que hay muchos tipos de besos. Más social, familiar, de cariño, de amor, apasionados, eróticos y algunos que son repulsivos, simplemente. ¿Y la sonrisa? Felicidad, alegría, cordialidad, bienvenida o compromiso. Fruncidos, junto con el ceño. Desaprobación, disgusto o incredulidad. Entreabiertos. Pueden sugerir anticipación, incluso deseo. Pero si están más separados, indican sorpresa, asombro, incredulidad. Y una de mis señales preferidas, que es el de apretar los labios hacia adentro. Son gesto inequívoco de tensión en esta persona. O se ha dado cuenta de un error, o se arrepiente de haber dicho algo, o está pensando, me han pillado.